Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ kdrêč 14 êlan 1 truh êlan 12. Ênuk anăn, mtao Hêrôt hmư̆ arăng yăl dliê klei hing ang Yêsu. Ñu lač kơ phung dĭng ktang ñu snei: Anăn yơh jing Yôhan Ƀaptista lŏ hdĭp leh mơ̆ng phung djiê. Kyuanăn ñu dưi ngă lu klei yuôm bhăn. Kyuadah mtao Hêrôt brei arăng mă čăp leh Yôhan, leh anăn krư̆ gơ̆ hlăm war kyua Hêrôdia, jing mô̆ ayŏng ñu Philip. Yôhan mâo khă mtao snei: Ih amâo dưi mă mniê anăn jing mô̆ ih. Mtao Hêrôt čiăng bi mdjiê Yôhan, ƀiădah ñu huĭ kơ phung mnuih ƀuôn sang, kyuadah diñu dlăng Yôhan jing sa čô pô ba asăp Aê Diê. Snăn, brei hruê arăng mnăm huă bi hdơr klei kkiêng kơ mtao Hêrôt, anak mniê Hêrôdia kdŏ ti anăp phung tue mtao iêu čăt. Leh anăn ñu bi mơak kơ mtao Hêrôt. Kyuanăn mtao Hêrôt ƀuăn rơ̆ng brei kơ ñu djăp mta klei ñu akâo. Hmư̆ klei amĭ ñu mčhur, ñu lač kơ mtao snei: Brei kơ kâo ară anei hĭn, boh kŏ Yôhan Ƀaptista dưm hlăm hlao. Mtao ênguôt snăk, ƀiădah kyua mblŭt ñu ƀuăn rơ̆ng leh ti anăp phung tue ñu iêu jăk. Snăn ñu mtă kơ arăng brei kơ mniê anăn tui si klei ñu akâo. Ñu tiŏ nao mnuih khăt kuê Yôhan hlăm war, arăng dưm boh kŏ gơ̆ hlăm hlao, djă ba kơ mniê anăn. Leh anăn mniê anăn ba kơ amĭ ñu. Phung ƀĭng kna Yôhan hriê mă asei mlei gơ̆ ba dơr, leh anăn nao hưn klei anăn kơ Yêsu.